Так, біз 20-50-ді қойып үйрендік, иә достар. Мен сіздерге айттым бұрынғы видеода, кешір қойыңыздар, амандаспасам ассаламатсыздар ма, білу бір жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш лайк сан аямаңыздаршы, өтініш, және басқа да менің видеомды қарап шығыңыздаршы. Так, біз өшіру үшін осыны басамыз. Мен қазір актив нүкте кейзет сайтында отырмын. Так, переадресация қойдық мысалы, иә, міне зона болсын, кез келген не болсын, біз оны өшіргіміз келеді. Ол үшін тор 002 тор басасыздар. Болды, қазір услуга отключена дейді, болды, жоғары жағында жоқ. Так, маған бірақ сонда да керек, қайтып қосайын мен. 8, 7, 7, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Себебі маған керек. Так, мен сіздерге өздеріңізше услуга отключена, барлық отключить етіліп кетеді бағанағы код не десеңіз. Бұл енді мен қайтып қосып жатырмын өзіме керек болған. Себебі мен видео түсіріп жатқаннан кейін маған біреу звондап қалуы мүмкін. Бұның үлкен плюсы, мен автономныйды қойып жүрсем, мен 20-50-ге негізінде көптен бері білмей жүрдім өзім қалай қоятынын. Жақында үйрендім. Так, достар, осы видеоның астында подписаться дегенді басасыздар ма? Өтініш, және лайк санын лайкты көбейтейік. Және менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздар. Өтініш, маған просмотр керек достар. Менің видеомды, міне мысалы осы видеолар қызық достар, міне төмен түскенде осыларды қарап шығыңыздар. Себебі мына бір видеоға мен 3-4 сағатым кетті. Сіздер өтірік болар, бірақ маған шын өтініш, лайк сан аямаңыздаршы, плейлисттерді қарап шығыңыздар менің видеоларымды. Өзіңізге керек те, мысалы компьютер туралы білгіңіз келсе, мен енді 3G-ме отырғасын, 4G-ме отырғасын, чөтін менде скорсы төмен болып тұр. Осы видеоны қарап шығыңыздар әртүрлі. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Бүтініш.